Mei, cake cutting hou guang tu tho twmei suan da ro. Guang tu tho twmei suan da khou. Lau guay ding bammei guay, ti ti na ti liak lou di tho. Mei ti tat tat nuang khe ni guay. Oh. Liak lou di mei ti tat tat ni nuang khe. Ni pui guay, pui guay guang na zauc bam thiu. Hei kumna, na ganv guay thei, sini, dinner, Christmas. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Aniu meic guayna ta thuan e. Aniu meic guayna Ravguangc ta thuanc ku khou. Hallelujah!